Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan ruumilise planeeringu ülesandega, aga nüüd keskendume juba sõiduteedele. Olukorras, kus meil aga see ristmik ei pruugi olla ühes ja samas tasapinnas, mismoodi on võimalik tekitada ristumisel, et üks sõidutee läheb teise alt läbi või siis vastupidi, et üks läheb teisest üle. Selleks ma kustutan taas ära need olemasolevad jupid siin, Delete klahviga. Keskendun nüüd Component Road töövahendilaine. Klik selle ja teen võibolla selle ühe jupi sõiduteest näiteks hetkel siia, topeltklõpsuga lõpetan ja seejärel uuesti teise jupi näiteks rahulikult üle selle sõidutee, topeltklõps. Ma näen, et kui ma liigun selle sõiduteega ka üle olemasoleva sõidutee või varem lisatud sõidutee, siis InfraWorks endiselt saab aru, et siia vahele tuleb panna ristmik objekt, nii et ma ei pea alati ilmtingimata siin telgjoonel klikkima ja siis edasi liikuma. Kui ma nüüd aga soovin olukorda, kus oletame, et üks nendest läheb teise alt läbi, siis selle saavutamiseks on väga lihtsad võtted. Nimelt ma pean ühe sõidutee kõrguspunkte lihtsalt muutma. Ma valin võibolla selle sõidutee ja tõmban ta vasakult tiire nuppu all hoides natukese pikemaks. Ja ka teist poolt. Ma ei taha liituda siin hetkel nende teiste sõiduteedega, et see on lihtsalt praktiseerimise ala. Ja nüüd ma vaatan seda sõiduteed nüüd rohkem profiilis, teen vahetult enne ristmiku parema klõpsu ja ütlen add PVI, Point Vertical Intersection, on siis selle punkti nimi lühendatult. Ja see annab mul jälle võimaluse kõrgusväärtust muuta. Ma näen, et üks punkt mul peale ristmikuga on, kuid võibolla ma tahaks, et see oleks natukene kaugemal, ehk siis ma lisan siia ühe veel vahepeale. Parem klõps ja add PVI. Meenutusena mul võib olla lihtsam teostada seda ka profiili vaates, kus ma siis teen parema klõpsu ja valin Show Station in Profile View. Et siin on näha minu punktid, üks punkt siin ja teine punkt siin. Kui ma nüüd annan nendele kõrguse, oletame hetkel on siis 28, aga panen 32. Ehk siis circa 4 meetrit panen juurde. Võibolla selle vahepealse punkti siit eemaldan või muu PVI lisasin ühe punkti lisaks natukene kaugemale ja annan kõrgusega nüüd sellele punktile siin. Panen samuti 32 ja Enter. Peale värskendamist ma näen, et InfraWorks on saanud aru, et nüüd, kus üks sõidutee on oluliselt kõrgemal, peaks tekitama nii-öelda viadukti. Ja seejärel on mul võimalik hakata redigeerima jällegi millised komponendid mul täpselt ühes või teises tasapinnas on. Kuid lisaks sellele on mul võimalik lisada ka siia konkreetne esialgne sillaobjekt. Selleks ma valin vastava sõidutee, mis siis on teisest kõrgemal, teen parema klõpsu, valin Add Structure ja Bridge. Vasaklik. Nüüd ma näen, et tekib selline kollane vaibarull, mis sisuliselt paneb paika, kust maalt algab see sild ja kust maalt lõpeb see sild. Ja kui ma teen vasaku kliki, siis ma hakkan just kui rullima, näitamaks ära, kust see sild algab ja kust see lõpeb. Teen teise vasaku kliki lõpupunktis. Lisatav sild on reaalsete ehituslike komponentidega, ehk siis on silla postid, talad ja neid kõiki on võimalik ka ümber paigutada. Näiteks, kui mul siin paikimisi see silla post istub olemasoleva sõidutee peaaegu et telgjoonel, siis mul on võimalik valida see vasaku klikiga ja nihutada see ära. Ikka sellest kuubikust saan ma mõjutada selle posti paigutust horisontaalis. Näiteks panen selle siia poole. Mul on võimalik hiljem korrigeerida sõidutee kõrgust, valides sõidutee ja öelda, et näiteks see kõrgus ei ole mitte 32, aga näiteks 34 meetrit. Ja see läbi korrigeeritakse ka silla disaini. Teen ka korrektuuri teise punkti juures ja panen ka sellele näiteks 34 ja Enter. Ja võibolla sellele järgmisele punktile, et ei tekiks sellist näotud kuristiku kukkumist, paneme ka natukese kõrgust juurde, näiteks 30. Olles lisanud selle silla komponendi, on mul võimalik seda silda ka täpsustada. Vaikimisi teostatakse ka sellele sillale selline lihtsam arvutus, mille järgi paigutatakse need postid ja valitakse ristlõiked. See ei asenda konstruktsiooni arvutust kui sellist, kuid
paneb paika põhikontseptsiooni ja annab meile ka ülevaatlikult, millistest mahtudest me võiksime rääkida, kui selline projekt lahend nüüd ellu viiakse. Tegelikult me saame mahtusid leida nii silla osas kui ka pinnas osas. See on jällegi Component Road eeliseid. Kui ma valin selle Component Road sõiduteem, panen profiili vaate kinni, siis Road palett oma all osas näitab mulle Cut Fill sektsiooni. Klikides selle, saame märkida ära, millises mahus ma soovin seda arvutust läbi viia kogu mahus hetkel, ehk siis altpiketaažil lõpppiketaažini, hetkel on see circa 170 meetrit see lõigu pikkus, ja klikin siin all osas just kui play nupul klik selle. See läbi arvutatakse mulle välja, kui palju on vaja pinnast ära viia ja kui palju seda siia tuua juurde selleks, et sellist disaini saaks ellu viia. See annab meile ettekujutuse, millistest pinnase töödest me räägime, mis tegelikult ehituslikus tähenduses on üks kõige suuremaid kulusid, materjali juurde toomine ja selle ära vedu. See läbi me saame võrrelda ka erinevaid ettepanekuid, üks disain võrrelduna teise disainiga, kas siis kõrguslikust aspektist lähtuvalt, sõiduradade või muu disaini tähenduses. Luues erinevad ettepanekud läbi proposal töövahendite, saamegi anda ettekujutuse, millistest mahtudest me räägime ühe, teise või kolmanda alternatiivse lahenduse juures. Mul on võimalik neid arvutustulemusi vaadata ka raporti kujul. Selleks saan klikkida vastaval nupul Generate Report. Näitan ära asukoha, kuhu seda salvestada, desktopi peale hetkel ja seejärel saan selle avada. Hetkel teen seda Exceliga, aga tegemist on lihtsa tekstifailiga või CSV-failiga. Ja siin on mul toodud need mahud nüüd välja piketaaži vahemike kaupa, ehk siis kui palju mingis lõigus on pinnast vaja ära vedada ja kui palju täite pinnast on vaja juurde tuua, mis annab veelgi täpsema ülevaate sellest, mida antud lahend kaasa toob. Ja ideaalis muidugi on meie soov, et need kaks oleks omavahel balansis, ehk siis pinnase eemaldamist oleks võimalik kasutada täitmise juures. Muidugi alati see nii ei ole võimalik, mis tõttu tulebki leida parim variant. Sulgen selle Exceli vaate. Lisaks on mul võimalik siin ka määrata täpsemad seaded, kuidas seda mahtude arvutust läbi viiakse. Klikkides hammasrattal saan ma näiteks keerukamate sõiduteede juures muuta ka arvutuse sammu, ehk siis sisuliselt piketaaži sammu. Vaikimisi on see 20 meetrit, aga kasutatakse ka vastavate lisapunktide juures, mida ma olen siis ise siia juurde pannud. Mul on võimalik vaadata neid mahtusid ka materjali tähenduses. Klikides taskukalkulaatori sümbolil Material Quantities ja nüüd kuvatakse mulle sõidude tähenduses, mis on materjalide mahud. Näiteks see läbi saan ma hinnata ka asfaldi kogust. Muuhulgas näitab see vaade mulle ka vastava sõidutee juures silla mahtude kokkuvõtet, mis on jagatud lähtuvalt silla konstruktsioonist, kas siis terasemahud, steel või betoonimahud. Betooni juures eristatakse omakorda kahte eraldi veergu. Üks siis on eeltoodetud silla komponent ja betoonimahud, mis siis koha peal valatakse. CIP on Concrete in Place, ehk siis koha pealne betoonivalu. Ka siit on võimalik genereerida raport Generate Report. Salvestan selle desktopi peale ja seejärel avan Exceliga. Näen kokkuvõtet ja see läbi näiteks ka erinevaid variante võib-olla mugavamalt võrrelda. Teha siia eelkalkulatsioon kasvi kõrvale. Hetkel sulgen Exceli. Mis puudutab silda ja silla komponentide mahtusid, panen selle dialoog kinni, siis seda saan vaadata ka eraldi seisvalt. Klikides sillal, teen parema klõpsu ja valin Quantities. Näidatakse mulle nüüd komponente lähtuvalt omakorda Structure, Superstructure ja Substructure. Substructure on siis toetav, ehk siis postid, ja Superstructure on näiteks sillatala, sillaplaat ja sellised komponendid. Kuna antud juhul ei ole mul tegemist teraskonstruktsiooniga sillaga, siis seetõttu on ka siin sektsioonis need tühjad. Samas on mul võimalik silda täpsustada just nimelt, mis materjali siin siis kasutatakse. Ja mõistagi, kuna tegemist on parameetrilise komponendiga, ehk siis ma saan redigeerida üksiku komponendi näiteks läbimõõtusid, paigutust, paksust ja nii edasi,
seda kõike läbi vastava paletti, olles vastava komponendi valinud, näiteks tala, saan redigeerida selle ristlõiget ja ka täpsemaid laiuseid kõrguseid, kuid saan ka selle silla juures ümber defineerida, milliseid komponente kasutatakse. Näiteks on siin siis Select Assembly ja saan valida olemasolevast andmebaasist endale sobivama. Neid komponente on võimalik infraworksi jaoks ka juurde tekitada, aga seda siis omaette tarkvaras. Silla lisamist võib alustada ka siit ribavaanilt Create ning seejärel valides töövahendi Bridge. Seega, kui ma valin selle silla ja kasutan Delete klappi, et see kustutada, siis võin silla lisada ka käivitades töövahendi Bridge. Mul on vaja valida Start Station, näiteks valin siit ühe punkti ja seejärel taas ka teise punkti. Ning sarnaselt eelnevale variandile saan ma taas silla, mida on võimalik hakata redigeerima. No ma näiteks võin selle silla juures hoopis muuta ära, mitu tugisammast on. Kui ma valin selle silla, siis ütlen, et number of pairs on võib-olla hoopis 2 ja InfoWorks automaatselt paigutab need ümber ja muudab ka esialgseid teiste komponentide ristlõikeid. Kuid täpsemad kalkulatsioonid tuleb muidugi teha vastavates arvutustarkvarades. Nüüd on lisatud mul 2 tugisammast ja kui ma näen, et need on esialgu paigutatud veidi kummaliselt, siis ma saan nii asukohta muuta kui ka selle pöördenurka muuta. Näiteks, et oleks enam vähe see taldmik siin sõiduteega paraleelne. Kui ma vaataksin enda mudelit maalt, siis ma näen, et sellel sillal on ka muud komponendid, mis jäävad siis maa sisse. Jällegi, see läbi me saame täpsemad mahud. Kõike seda informatsiooni on võimalik välja vahetada, millised on need läbimõõdud siin, mida kasutatakse. Kuid tihti peale jääb see juba täpsema disaini teemaks.